Maŋmaŋa ka a yɛn lo alikauli, ka lo a ni tooi pali alikauli shɛli, amaa ka n ku tooi pali alikauli shɛli. A nyɛla tarim yiŋɔ, ka a ma nyɛ tarim, ka sokam lihiri ya, ka zɔri ya nambɔɣu. O ka daa yɛn zaŋ sam shɛli yo ma m-bɔŋɔ. Tiŋ n-daa beni mali kuliga, amaa bimbiɛɣu n-daa ti deei kuliga ŋɔ, ka di zuɣu chɛ ka tiŋ ŋɔ kɔŋ kom nyura. Di zuɣu tiŋ naa daa zalila o zaligu ni ŋun ni tooi ku lala bimbiɛɣu ŋɔ, o ni zaŋ o bipuɣimbil ti o. Tɔhi kurili n-daa ti yi yɔɣu kpɛna tiŋ ŋɔ ni nti tooi nyaŋ lala bimbiɛɣu ŋɔ. Ka tiŋ naa mali o bipuɣimbila ŋɔ tir o ka bipuɣimbila ŋɔ je. M ba, man bi bɔr o. Ka o nini lee kuli mirimi to Rujihan. Amaa yɛlli ŋɔ ni daa yɛn ti ŋ o noli n-nyɛ bipuɣimbila ŋɔ mini Rujihan ni daa ti yi diɛma bɛ diɛma diɛmbu shee, ka Rujihan kpuɣi malifa diɛmda ka di ti nyɔɣi tiŋ naa biyurigu ŋɔ. Bipuɣimbila ŋɔ ni lu saha shɛli ka Rujihan ŋmaligi ni o boli niriba ka bɛ kana zooi kuŋa. Bɛ paana ti ŋmaligi yuli ka bɛ lahi nya bipuɣimbila ŋɔ ka yɛ ka o chaŋ. Kpamba n-yɛli ni din bi so bahi jahi yulimi sinii ŋɔ tɔhi galiŋ. A nya naa maa, a ni zaŋ naa maa ti so a ka ŋma shiri. A yi bi yihi naa maa polo, n dila a nyɛvili, ka di a ma maa nyɛvili. Tarim n-nyɛ o ka o naan tom m-mali karinyaɣu. Karinyaɣu maa a mi di ni yi luɣ shɛli polo bee a ni lihiri li maa, wula karinyaɣu m-bala? Ka o ma, Yin yaa n-nyɛ o. Tiŋ naa zamani shee ka Rujihani bo o bia ti o, ka m ba Tɔhi gba zaya ni o bɔrila o paɣa. Sinii ŋɔ ka ti boli Tɔhi galiŋ yulimi li, ka di gaan kpɛrikpɛritiba kaman Rujihan, Raghamdu, Pii Panta, Afa Sayuti, Kalaa Yɔbu, Alasan Nadia, bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Nir nyaŋ ŋɔ maa yi ku bɔra kpɛŋ ŋɔ so kani n-di yɛn gbaag a mi n-ŋmahiŋmahi a. Di biɛriya mi, mani n-suri bia, man mi ni yɛn yɛli shɛli din kam bia maa yɛn niŋ. Di zuɣu m bi bɔri yi zaɣ yino kam noli di puuni, dɔn nyɛla ŋun yɛn tooi sasim bia ka o wum n noli. Ni binshɛɣu yi do wuntaŋa shɛli n-do mahim gulli zuŋɔ dabisili ŋɔ ni chɛ ti wuhi ka o baŋ ni mani, mani sokam yi ni di takahi yiŋɔ, mani m-pa ŋun ni di takahi, dama bɛ bi nam ma takahi diriba. Sinii maa ka ti boli tɔhi galiŋ. Sinii ŋɔ be a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la goon bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zimboo shitɔɣu maa ni. Zaan Suma sani Ababu, Haji Jumai Saida Ataibe, Nasara Production ni Saɣiri Gungɔŋ sani maa. Sinii maa ka ti boli tɔhi galiŋ.